Selamat datang kumpulan ABTC ke ladang Tamako. Okey. Jadi saya Puan Mazlia, bahagian Sustainability Department Tamako Group. Okey, untuk Sabah dan Sarawak. Okey, jadi sesi saya pagi ini untuk memberi pendahuluan lah, ya, pendahuluan agar adik-adik semua kenal serba sedikit tentang Tamako dulu. Okey, ibarat kata tak kenal maka tak cinta, kan? Di Tamako juga kita ada, selain daripada kelapa sawit, kita ada dalam sektor buah-buahan. Ya, buah-buahan. Kalau siapa sini yang area Jalan Silam, kita ada di sana lah, Desa Arka. Satu sahajalah untuk dia kelapa pandan, ya, dan musangking, ya, itu bahagian di sana lah. Okey. Okey, untuk pengetahuan adik-adik dan tim ABTC, untuk Tamako Sabah kita ada 3 sentral, 3. Dulu 2, sekarang 3. Artinya ada 3 manager, ya, 3 pengurus ladang dia. Okey, yang akan bakal kamu yang Tuan Akbar sebut tadi itu ialah Tamako 2 di sana. Okey, jadi dalam sini juga, tapi dia ke sana, dia memasuk lagi dalam. Okey, jadi ada 3 Tamako, 1 Tamako 2 dan Tamako 3, semuanya di Sabah, yang mana sehingga Paris 3, yang paling jauh Paris 3 dan Ulu Bungku, paling jauh lah itu ke sebelah Tapin, ya, itu yang paling jauh lah estate kita. Okey. So, kita punya HQ, kami punya HQ di Damrod. Damrod, kalau kamu nampak pergi bahagian Toyota Service, situlah area kami. Ya, bahagian itu HQ. Ibu pejabat kami, ya. Okey, untuk keluasan pula, kami Tamako Group tidaklah seluas IOI, Samyabi, apa lagi yang famous? Sawit Kinabalu, apa lagi? KL Kepong, ya, tidak seluas mereka, ya, tidak seluas mereka. Kalau Sabah lebih kurang 15.700 hektar, 15.800 macam itulah, ya. Sarawak 7.400 macam itulah. Okey, jadi kalau di total kedua-duanya lebih kurang 20.600 hektar. Hektar, ya. Adik-adik semua mesti belajar sudah unit ekar, tahu kan? Hektar. Jadi unit standard antara bangsa yang familiar ialah apa? Hektar. Hektar. Okey. Jadi 20.600 tu tidaklah sebesar mereka, tetapi apa yang anak-anak, adik-adik semua nampak di Tamako ni, semangat kami sama besar mungkin dengan mereka. Faham? Jadi dimanapun besok-besok adik-adik bekerja, bukan nampak syarikatnya, tapi nampak semangat adik-adik sendiri. Ya. Jadi insyaAllah yang berada hari ini dengan adik-adik menjadi guru untuk satu hari ini di Beladang, mempunyai semangat Tamako yang besar, ya. Jadi mereka ingin salurkan energi itu kepada adik-adik semua. Semua orang Lada tu kan ini. Ada orang Keke dari Tawau, ada dari Kuna, Happy dia disebut Tawau macam balik kampung. Sendakan ada Sendakan. Okey, so kenal sudah bahkan kelapa sawit pokoknya kenal, kan? Jadi okey, kelapa sawit di ladang ditanam, dituai dan kita hantar ke kilang kelapa sawit. Okey, untuk Tamako kita ada 2 ladang. Kilang 2 kilang. Kilang satu yang kamu nampak di depan, dan nanti kalau kamu ke ABTC pulang, kamu akan nampak sebelah kiri kamu itu kilang nomor 2. Ya, ini yang pertama di sini. Ya, yang nomor 2 yang di luar sana. Boleh, ya? Okey.
Jadi untuk keseluruhan organisasi Tamako, kita tidak banyak dia punya lapisan organisasi. Ya, kalau kamu lain-lain syarikat dia lain. Ada general manager, assistant general manager, senior itu senior ni banyak. Tapi di Tamako dia director turun kepada senior plantation controller, turun kepada senior regional manager, terus manager kepada assistant. Ya, so hari ini cikgu-cikgu adik-adik semua ialah di kalangan assistant dan manager. Faham ya? Clear ya? Okey, jadi adik-adik bertanya. Diorang ni pengalaman ni, expert ni. Ya. Bertanya ya. Boleh? Jadi di Tamako keseluruhannya kita ada operation department. Jadi yang akan kamu ikut nanti ialah operation department. Okey, administration at department macam Tuan Akbar, Puan Meg, semua tu administration department. Ya. Sustainability department saya. Okey. Sustainability department tu itulah ada SHO, ya, social officer, environment officer, ya. Itu dia di bawah sustainability dan pekerjalah welfare. Supporting department lain iaitu unit polis bantuan, okay, security dan klinik. Itu supporting kita lah. Okey. Okey. Jadi saya ingin selitkan mengenai sustainability. Pernah dengar sustainability? Pengajar ada modul sustainability kemampanan dalam modul sijil ini. Ada bahagian pentadbiran pejabat saya lah. Sustainability ada. Ya dah. Ada kaitan sikit saya. Ada cerita sikit lah. Okey, sustainability ni sangat broad ya, global untuk semua sektor. Hotel, pelancongan, apapun, agriculture dan termasuk plantation. Ya, sustainability. Apa tu sustainability? Kemampanan, betul. Kemampanan ya. Kemampanan atau kamu dengar kelestarian. Kan? Ada kan kelestarian, itu kemampanan lah. Maksudnya walaupun kita maju, tanam itu tanam ini, produk itu produk ini, tetapi kita masih menjaga kelestarian alam sekitar. Ingat 3P. 3P. People, planet. Tulis. Jangan kamu tengok saya. Planet, people, prosperity. Prosperity itu duit, keuangan, untung, tapi tidak jaga alam sekitar, tidak jaga orang, susah, ya. Jadi tidak sustain syarikat itu, sebuah organisasi itu kalau tidak mengamalkan 3P. Ingat 3P. Nanti kamu kerja, kamu akan jumpa. Okey, jadi pensijilan. Jadi sustainability ni kalau kelapa sawit kita ada pensijilan MSPO, Malaysian Sustainable Palm Oil, RSPO tu lebih kepada Europe ya, antarabangsa Europe lah, sijil dia mau Europe, RSPO, ISCC itu lebih kepada carbon, alam sekitar lah. HACCP itu lebih kepada pemakanan, ya, makanan. Dan GAP, Good Agriculture Practice, GAP. Okey, ini beberapa pensijilan di kelapa sawit. Tetapi untuk Tamako kita ada MSPO, Malaysian Palm Sustainable Palm Oil. Itu wajib. Sesiapa yang ada kelapa sawit wajib ada sijil MSPO. Walaupun Bapak, kamu ada kebun kecil, ada itu sijil, tahu kan? Tahu? Bagus. Okey, jadi dia ada kriteria. Jadi
Tidak boleh saya cakap di sini dia punya cara amal. Nanti kamu pergi masuk field, kamu nampak tuh macam mana dia kumpul sampah, macam mana dia di field, dia ada pembakaran terbuka, ya, ada parit, macam mana dia susun pelepah, macam mana kebersihan ladang, itu semua di bawah sustainability, boleh ya? Oke, di bawah satu kriteria yang besar di bawah sustainability ini ialah pekerja. Saya pekerja, Tuan Akbar pekerja, Tuan pengajar, penjaga kamu yang datang hari ini pun pekerja EBTC, bekerja dengan EBTC, kami bekerja dengan Tamako. Besok-besok adik-adik semua pun bekerja. Sama ada kerja dengan orang atau kerja sendiri. Suatu kamu ambil sijil EBTC untuk belajar apa itu plantation, apa itu kelapa sawit, macam mana urus. Sama ada kamu kerja sendiri atau bekerja. Yang penting kerjalah. Oke. Jadi pekerja ini sangat penting. Aset semua syarikat termasuk Tamako yang paling besar ialah pekerja. Tiada pekerja, tiada ya kamu duduk nih, tiada. Ya, oke. Jadi untuk pekerja industri kelapa sawit seperti yang kamu tahu, ada dengar berita juga kan? Ada dengar berita. Tengok telepon ada juga kan, tengok Facebook saja. Oke, jadi update terkini Malaysia ataupun khususnya kelapa sawit bergantung kepada pekerja warga asing. Kamu mau menumpang? Datang sini kerja menumpang mau? Datanglah, tabur baja, sama racun. Tak payah kamu jawab, kami tahu memang tak mau. Orang kita tidak mau. Masuk sini menjadi staf mau. Ya, jadi buruh kasar tidak mau. Jadi kita bergantung kepada buruh asing. Foreign workers kita panggil. Namun yang masuk ke sini permit kerja harus diperolehi, ya. Jadi Tamako tidak lepas daripada proses permit pekerja. Untuk dapat permit pekerja itu kami kena minta kelulusan daripada Jabatan Tenaga Kerja dulu, berapa kota lulus baru kami boleh urus permit. Boleh ya? Permit kerja, paspor dan semua itu cost. Semua itu cost. Yang 3 P tadi kan? P, profit atau prosperity. Jadi itu termasuk. Oke. Jadi pekerja buruh, pekerja staff, semua kami perlu. Dan pengurusan diperlukan untuk sebuah syarikat. Oke. Termasuklah Tamako. Oke. Jadi paspor, bila pekerja sudah ada paspor, ada jaminan kerja, boleh kerja di sini, bolehlah dia tinggal di sini dan bekerja. Ya, dan ada tempo-tempo masanya ya. Oke, jadi di sini untuk pengetahuan semua ada pekerja dari Indonesia dan Filipina sahaja. Kita tiada ambil dari Bangladesh, tidak, Pakistan. Jadi untuk ini informasi anak-anak semua bahwa Sabah tidak setakat ini tidak membuka. Berapa dalam? Belum pekerjaan untuk mengambil daripada selain daripada Filipina dan Indonesia, ya. Bangla belum, tidak, belum. Semenanjung ya. Kalau kamu pergi ke LA, kamu pergi mana? Kamu ingat India, itu Bangla dari Myanmar, ya. Oke. Oke, jadi nanti kamu pergi field, kamu akan nampak perumahan, office, padang. Oke, kamu akan nampak fasiliti klinik. Oke, fasiliti lain, termasuk juga klub ini itu di bawah kami punya kebajikan pekerja. Ya, itu juga di bawah sustainability, di bawah kemanfaanannya. Oke. 3 jenis baja.
Kamu rasakan kalau kamu masuk Tamako ini seperti penjara. Tidak boleh keluar, tidak boleh apa. Kamu mau tinggal sini kah? Mau? Sekiranya. Jadi ke alam environment atau persekitaran yang untuk simpan apa? Ceria, bekerja. Itu di bawah kemapanan untuk menjadikan pekerja Tamako stay, tinggal di sini, ya, happy di sini. Kamu happy pagi ini? Biasa 3 tahun. Sudah makan kan? 3 bulan. Jadi itulah, terima kasih kerana memilih Tamako lagi lah untuk tahun ini. Jadi nanti kamu akan nampak fasiliti prasarana itu di bawah kebajikan pekerja. Di sini elektrik, air. Kalau macam bagian sini 24 jam lah air dan elektrik. Kalau division macam yang di pekerja yang bahagian jauh-jauh tidak dekat kilang, dia ada jadual lah waktu malam, ada jadual dia malam dan siang tu ada dia buka genset, ya. Masa orang turun kerja off lah semua untuk penjimatan diesel alam sekitar, ya, diesel, ya, itu penjimatan, ya, untuk di bawah pemanasan global dan cost juga. Kamu akan nampak masjid, gereja, kamu akan nampak kedai juga. Kamu akan nampak nanti CLC, Tadika. Sini budak anak-anak yang layak bersekolah, dia mesti sekolah, ya, dilarang ikut ibu bapa masuk blok, tidak boleh, ya, mesti bersekolah ataupun dibawa di taman asuhan kanak-kanak, kita panggil krece ayah. Pernah dengar tidak? Krece ayah tu cakap India. Kelapa sawit dulu asalnya orang India. Dan British, ayah tu ialah penjaga budak, cakap India ayah. So sini juga pekerja-pekerjanya yang layak, dia ada perkeso. Perkeso itu di bawah kebajikan pekerja, di bawah perkeso lah yang kamu nampak di Fajar tu kan, ada perkeso. Kita carum sekiranya ada kemalangan, pergi kerja, semasa kerja dan balik dari kerja, kami dilindungi oleh perkeso. Itu caruman kira insuran pekerja. Dan sini juga kami pekerja-pekerja ada dia punya tabung kebajikan. Tabung kebajikan ni suka secara sepakat dari dulu. Kalau mereka ada bencana, kesakitan, keuzuran, kematian, ini boleh membantu mereka punya tabung. Yang topik pertama yang akan saya uraikan sedikit adalah tentang jalan. Tajuk pertama adalah jalan. Kita sudah memantau keadaan di ladang tadi dan kita ketahui bahwa ladang ini perlu jalan-jalan. Kenapa? Untuk memudahkan perhubungan dan pergerakan di dalam ladang. Jadi itu jalan penting untuk memudahkan hubungan dan juga untuk pergerakan di dalam ladang lah. Jalan juga ini perlu ada untuk menyokong aktiviti ladang untuk lebih berkesan lah. Kan kalau tidak ada jalan susah mau kasih jalan kerja mana mau membawa pekerja ke ladang ataupun membawa baja, kalau tidak jalan susah. Itu sedia maklum lah. Jadi jalan ini perlu, dan jalan ini mesti dibuat lebih hendaklah ringkas tetapi praktikal. Kita buat jalan yang meringkas tapi mesti praktikal sesuai dengan keperluan lah. Itu definisi dan juga fungsi jalan lah. Kamu catat. Dan jalan ini kita bagi kepada dua jenis sajalah kalau untuk secara umum lah, dua jenis. Yang satu itu dipanggil main road ataupun jalan utama. Nah, jalan utama ini biasanya
daripada satu division untuk ke mil ataupun ke kilang. Nah, itu jalan besar itu dipanggil. Dan jalan besar ini biasanya dia punya, kalau mau buat, dia 5,5 meter minimum, 5,5 meter. Berapa kaki itu? Saya belum jawab. 1 meter berapa kaki? 3,28. Nah, oke. Jadi kalau darab itu 5,5 darab 3,28 itu lebih kurang 18 kaki. Itu minimum, minimum. Lebih besar lebih bagus. Nah, mungkin ada yang sampai 19, ada yang sampai 20 lah jalan besarnya. Tapi minimum mesti ada 18 kaki lah. Oke, itu jalan utama. Kalau jalan ladang ataupun jalan pertanian, biasanya 4,25 meter. 4,25 meter. Biasanya. Kalau 4,25 meter kali 3,28 itu lebih kurang 14 kaki minimum. Ini saya cakap minimum, Kalaupun besar sedikit 15, 16, kalau macam tadi kita nampak tuh sampai 16 kan, yang jalan-jalan punya blok itu. Nah, itu oke lah kalau besar. Yang kita cerita ini minimum 14 meter. Dan kalau kita tengok ataupun lihat keadaan ladang kita tadi, biasanya satu jalan ke satu jalan itu anggaran 350 meter hingga 450 meter. Anggaran, itu anggaran saja. Cuma kita ada guideline lah. Kalau dia macam sedikit, terlebih sedikit, itu apa ini mengikut kesesuaian keadaan lah kan. Cuma dia ada guideline 350 hingga 450. Kalau macam Tamako punya, berapa jarak yang kamu belajar tadi? 22. Berapa kaki? Satu poin lebih satu poin tanam. 32. 32. Belajar 32. Orang lain ada 28, ada 30. Tapi Tamako 32. Kalau 32 kaki berarti lebih kurang 15 pokok lah. Satu jalan sekurang-kurangnya standar lah 15 pokok. Satu jalan sini 15 pokok, satu jalan sini. Tapi itu plus minus, ini yang dipanggil seketan ini. Saya bilang boleh tambah sedikit atau kurang sedikit lah. Itu cuma guideline saja. Oke, itu berkenaan dengan jalan. Dia akan simpan. Jadi saya rasa secara ringkas gitulah dia punya penjelasan. Kita terus ke topik kedua, parit. Masa sebenarnya 10 menit sih ini satu orang kami. Jadi 5 menit sudah saya ulang. Oke, parit. Parit. Nah, ini parit ladang. Macam yang kita nampak di planting area tadi sangat diperlukan. Untuk apa? Bertujuan untuk mengalirkan air keluar daripada kawasan penanaman. Agar tanaman itu tidak ditenggelami air ataupun lembab ataupun basah. Sebab kalau dia lembab ataupun basah apalagi ditenggelami air, itu dia punya pokok tidak sehat. Tidak sehat dan boleh mengakibatkan akar dia pun merebut dan macam-macam lah. Nah, jadi ini parit ini perlu untuk mengalirkan air keluar. Oke, jadi kita sudah nampak tadi di field macam mana itu parit dibuat begitu cantik kan, lurus. Oke, saya bagi dua jenis juga nih parit. Yang satu itu dipanggil outlet drain ataupun main drain, sama juga itu. Jadi ini biasanya 8 kali 6 kali 4. 8 kaki, 6 kaki, 4 kaki. Itu kita punya kiraan. Nah, kalau disebut 8 kali 6 kali 4 itu lebar, darab dalam, kemudian lebar dasarnya itu. Jadi kita tahu kan, ya, bisa begini 8 kali 6 kali 4 di bawah. Nah, dia punya kiraan begitulah. Nah, jadi main drain itu begitu. Kenapa tidak nampak? Tapi itu tergantung 8 kaki ataupun 6 kaki. Ada juga orang buat 6 kaki. 6 kali 4 kali 3. Nah, jadi main drain itu ada 2. 8 6 4 ataupun 6 4 3. Nah, itu dia punya guideline lah. Tapi kalau praktikal di blog itu mungkin ada kecil-kecil sedikit biasa lah kan. Nah, cuma guideline itu begitu. Kita ingat satu konsep dia lebar, darab dalam, darab lebar bawah. Itu dia punya konsep 8 6 4. Oke, yang kedua infill drain ataupun infill drain ini size lebih kecil. Untuk senang ingat,
Kita ingat itu tulang ikan. Kalau tulang ikan kita makan tulang ikan kan, ada yang tengah-tengah begini itu kan baru ada dia punya ranting-ranting begini. Nah, yang tengah-tengah inilah outlet drain ataupun main drain. Yang tulang-tulang begini itu, itulah infill drain. Nah, itu paling senang ingat begitulah tulang ikan saja. Jadi kalau yang kecil-kecil itu yang banyak itu biasanya 432. 432 biasanya lah. Nah, tapi itu tergantung kesesuaian juga. Oke. 432, 4 kaki, 3 kaki dalam, 2 kaki dia punya dasar. Oke, itu jenis. Kalau dia punya sistem, macam tadi di field, sistem dia berapa? Berapa baris satu parit? Kamu nampak tadi? 2. Nah, itulah standar Tamako yang sekarang. Nah, itu dia punya kebanyakan begitu. 2 lawan 1, maksudnya 2 barisan 1 parit, 2 barisan 1 parit. Tapi dulu pernah juga Tamako buat 4 barisan 1 parit, 4 barisan 1 parit. Tamako juga sekarang masih buat 1 barisan 1 parit. Nah, kenapa itu begitu? 1 barisan 1 parit, 1 barisan 1 parit. Ada nggak begitu? Oke, betul. Nah, kawasan banjir. Ini tergantung kepada keadaan apa itu tempat itulah tanah itu kan. Kalau kita tidak buat mungkin rawa-rawa, tidak boleh tanam yang rendah. Nah, sayang kalau kau buat korek itu parit, kasih tinggi itu ban, dapat 1 baris. Nah, macam begitu. Jadi kita boleh tanam 1 baris kelapa parit, 1 baris kelapa lagi. Jadi itu dia punya alasan, betul dia punya alasan. Dia punya jawaban itulah. Kenapa 4 ini 1 lawan 1 ataupun 1 baris lawan 1 parit, nah itu alasannya supaya itu air dapat dikurangkan. Itu ban kita beli kasih tinggi, tempat kita planting itu kasih tinggi, itu parit ada. Jadi kita tidak sayang itu rawa-rawa. Biasa rawa-rawa orang tidak tanam, tapi kalau kita buat begini beli tanam. Jadi itulah dia punya sistem 1 lawan 1 ataupun 2 lawan 1 ataupun 4 lawan 1. Tapi Tamako jarang sudah buat yang 4 lawan 1 ini. Dia biasa 2 lawan 1. Oke, itu parit. Kalau jembatan, topik terakhir saya jembatan, fungsi jembatan kita pun tahu lah. Fungsi itu adalah kemudahan kita untuk menyeberang parit ataupun sungai-sungai lah kan. Assalamualaikum dan selamat tengah hari semua. Untuk agenda bagi saya punya agenda, saya diamanahkan untuk memberi penerangan mengenai pembacaan ataupun sedikit maklumat mengenai borang-borang yang digunakan untuk penggunaan baja yang kita gunakan di Tamako. Jadi saya ada beberapa perkara di sini yang saya sudah photostat untuk kita kongsi bersama daripada borang yang kita guna selepas kita sudah isu baja tu, dan borang yang kita panggil monthly labor return untuk yang terakhir kali sebelum kita buat closing check road. Sebelum kita mengambil baja daripada store kita di setiap mana-mana divisi untuk Tamako, kita ada satu field requisition. Yang penggunaan field requisition ini untuk kita punya merekod baja berapa baja yang kita guna untuk hari kita ambil ataupun kita tabur tu baja. Baja MOP dengan SC kita akan campur dia 50 kilo, tapi kita akan tetap jadi 2 karung juga dia. Tapi dia sudah mixing lah. Ya, paham kan? Paham? Okey, ini untuk borang yang pertama. Borang pertama ni inilah field requisition untuk kita merekod semua jenis baja yang kita ambil dari field store ataupun main store. Ya, boleh paham kan? Dia tidak boleh dicampur dengan jenis baja lain. Jadi dua jenis baja ini tetap borang yang sama. Cuma kita pisahkan dia untuk kita punya rekod daripada kita punya office lah, office sentral kita. Ya. Kenapa tidak pakai tali? Nama saya Winston Ato, berasal dari daerah Beluran. Pelatih visit IBTC tahun 2002. Ya.
Oke, untuk tengah hari ini saya akan bawa dua perkara lah, yaitu pemangkasan dan penuaian buah kelapa sawit. Ya, jadi pemangkasan ini bolehlah diartikan membuang kelapa yang kering saja. Ya, jadi di Temaku ini untuk pruning dia ada 4 kali dalam 1 tahun. Ya, jadi jelaslah Temaku ada 4 round dalam 1 tahun, bermula March, June, September dan Desember. Ya, oke. Pemangkasan kalau kita pusing tadi, dia ada kelapa kecil dan ada kelapa tinggi. Jadi saya ambil dulu lah contoh, itu kelapa yang baru tanam, kurang daripada 3 tahun. Kelapa kering saja yang dibuang. Ya, jadi umur pokok yang berumur 4 hingga 7 tahun, dia punya pelepah mesti dikekalkan sekurang-kurangnya 48 hingga 56. Ya, umur 4 hingga 7. Dapat? Oke. Ada 3 jenis dokumen. Pertama, master sheet. Kedua, task sheet, tapi sudah disentuh oleh Tuan Winston tadi. Dan ketiga adalah check roll. Oke, saya bermula kepada master sheet ya. Sebelum pegawai ladang akan mengisi master sheet, dia kena datang pergi polen. Oke, panggil nama, atur kerja. Selepas itu baru dia pergi pejabat, dia duduk, baru dia buat ini master sheet. Oke, boleh dapat juga kan? Di dalam master sheet ini ada semua aktiviti dalam division itu ditulis. Contohnya, night watchman, letak di situ. Driver kasih letak di situ. Mandur kasih letak di situ. Penuai kasih letak juga di sana. Membaca kasih letak juga, ataupun semualah yang kerja pada hari itu. Bisa gol. Oke, paham? Lah. Ataupun kalau ada training staff yang 300 gram. dia berada di check roll, Ganti CRP lain. masih dikit gaji harian, masih dikira check roll kan, kita kasih letak juga di master sheet. Jadi semua maklumat pekerja dalam satu division itu ada di dalam master sheet. Oke, di mana dia kerja ada juga di sini, film mana dia kerja. Contohnya harvesting di pil 1 30 orang, 1 mandor 30 penyabit, tertulis semua di situ. Untuk apa ini master sheet? Kenapa perlu ditutup? Untuk apa? Hah? Apa itu? Rainbow? Oh, rainbow. Oke, betul ya. Sebenarnya apabila penyelia ladang ini sudah menulis semua report ini kan, penyelia ladang kanan ataupun supervisor ataupun assistant sudah sign ini master sheet ini akan dihantar di central office. Oke, nanti plantation manager akan tengok. Tujuan dia tuh Plantation manager kan ini Puan Deren di sana kan. Itu kami punya plantation manager untuk tanah kedua. Jadi dia akan tengok ini semua kami buat report di setiap satu-satu assistant ini. Dia akan tengok. Dia tahu di mana demo akan rawa. Dia tahu. Dia tidak perlu call kami dengan berpandukan kepada master sheet. Oke. baca daun. Dalam master sheet ini juga Namanya apa? selain daripada yang hadir, absen pun akan direkod. Orang sakit pun akan direkod. Hijau. Jadi untuk mau dapat 100 gini kan,
Yang E ini tolak B, Itu untuk akar. kita dapat 100 yang sebenarnya Jagol turun, untuk akar, multigrain untuk kita daun. dapat jumlah yang turun, dari 100 saja akan kita dapat. Ya, yang hijau. Tunggulah kamu jadi Mister dulu baru kamu betul clear Dia gitu. punya kedalaman ngam kan ya? Oke, sudah selesai dengan masuk cheat. Cek cheat pula sudah disentuh oleh Tuan Winston, tapi saya akan memberitahu kamu apa kandungan dalam setiap kepingan kecil ini. Ya, ini yang akan diletak di susunan tandan tadi. Kan dia bilang susun 55, dia bilang kan. Nanti datang tuh checker, dia akan kasih letak di situ. Yang kiraan dia. Dalam kertas kecil itu terdapat tarikh, nomor, Pedorote, apa tujuan fil Jagol? mana, tas siapa. Dia tahu. Biasanya kalau di sini kalau tas kan pakai nomor sudah kan. Tapi setiap nomor itu ada nama-nama orangnya. Sudah diatur, sudah ditahu. Kasih mampat. Tidak akan silang. Tandan masak berapa? Tandan hitam berapa? Tandan burung berapa? Ini bekas plat ini. Tangkai panjang, semua rekod kita tulis. Jumlah biji, selepas itu checker akan tanda tangan. Baru udah kasih letak di Nah, ini lagi. Oh iya. lombok buah. Oke kah? Si Fazil. Fazil. Jangkau. Selepas itu kiraan dalam satu hari itu dia akan tulis dalam satu borang semeri lagi. Dia tulis satu-satu. Buah nomor 10 ini ada 10 longgok. Jumlah keseluruhannya ada 150 kah 200 kah atau berapa. Nanti dia akan rekod. Si lurus memang. Cewek emang pandai Oke, kasih lurus. untuk dokumen ketiga, check roll. Begitu. Berapa upah ini? Kamu Pocket tahu check nggak roll berapa yang upah? kita pakai di sini, kita guna pakai di sini 20 sen. adalah seperti ini. Ringgit. 40 sen Ya, kah? minta maaf saya tidak boleh kongsikan kamu. Kamu tengok dari jauh sudah ya. Kan dibungkus. Dan ini pocket check roll ini akan digunakan sama ada daily rate, harian ataupun pajak. Harian yang macam harian biasa lah. Kalau yang pajak ini Jadi ini adalah lebih kepada buang baja, lebih kepada penyabit, begitu. Dan inilah apabila sudah ujung bulan, inilah buku yang menentukan gaji-gaji pekerja. 40 sen. Ya. Selamat tengah hari semua. Oke, nama saya Ethan. Oke, saya akan cakap pasal mekanisasi, penyelenggaraan dan penggunaan. Ya. Oke. Oke, dalam Tamako kita ada pakai beberapa jenis jentera pertanian yaitu lori, backhoe, excavator, tractor, farm tractor, motor grader, dan compactor. Oke, pertama lori. Kita menggunakan lori untuk menghantar FFB dari rem ke kilang. Dan juga selain daripada itu, kita juga ada quarry team untuk bagian perbaikan dan mengekalkan keadaan main road sama field road. Untuk muat batu, untuk repair itu jalan, semua begitulah. Kedua, backhoe. Backhoe dianggap sebagai contoh peralatan pembinaan bersaiz sederhana. Ya, tetapi ia sering digunakan untuk kerja yang lebih kecil kerana keupayaan jentera ini untuk melakukan dengan baik dalam ruang yang lebih kecil. Ya, jentera ini boleh digunakan sebagai dua peranti, backhoe yang bagian belakang tu untuk menggali dan hadapan untuk memuat atau menolak. Ketiga, excavator, namanya yang biasa kita panggil Hitachi lah. Ya, excavator mempunyai berbagai fungsi bergantung pada lampiran yang digunakan.
Ya, dalam Tamako kita pakai excavator untuk chipping, di boiling, buat field drain, memecahkan batu, loading batu, dapat 1 ringgit 40 loading sen tanah, nih. dan sebagainya. Ya. Oke, seterusnya farm tractor. Oke, dalam Tamako farm tractor kita pakai untuk menghantar FFB ke rem, dari field ke rem, atau ada yang kalau bagian dekat kilang dia akan direct ke kilang. Daun, Mbak. Ya. Farm tractor yang memasang dengan trailer boleh juga pakai untuk memuat tanah, batu, menghantar baja, mengangkat sampah. Ya. Kalau farm tractor memasang dengan water bowser, boleh juga pakai untuk menghantar air ke perumahan pekerja. Coba kasih fokus Seterusnya traktor. Biasa kita panggil bulldozer lah. Oh, cantik akarnya, oh. Dan kita pakai bulldozer dalam Tamako ini membuat teres dalam kebun baru, replanting area. Oke. Assalamualaikum dan selamat petang ya kepada semua. Terlebih dahulu saya perkenalkan nama saya. Saya Johari Jafar, berasal daripada Lahadatu dan sudah berkhidmat 28 tahun plus di ladang Tamako ya. Untuk bagian saya lebih pada replant area lah ya, replant area di mana yang tuan-tuan puan-puan sudah nampak tadi ya, kita pergi visit di estate. Itulah tempat saya tadi ya. Oke. Untuk sebelum itu di sini saya ada 5 saya sudah foto state. Boleh agi-agikan lah ya, ikut kumpulan tadi masing-masing. Tolong agikan untuk rujukan semua. Mana yang tidak dapat tuh kalau mau nanti foto state lah ya, foto state. Oke, untuk yang pertama chipping pump ya, chipping pump. Terlebih dahulu saya ingin bagi tahu ada 2 perkara di sini. Apabila kita buka kebun, dia ada 2 perkara tahu. Satu new clearing area, satu lagi replanting area. Itu kita kena tengok 2 tuh ya. 2 benda itu berbeza. New clearing area, dia apabila kita buka, dia hutan tahu. Dia hutan, dia tidak ada apa-apa, maksudnya apa-apa operasi di kawasan itu. Dia lebih pada hutan, ya. Replanting area, kita lebih pada tanam semula, ya. Yang macam kita nampak tadi itu dipanggil replanting area, ya. Oke, untuk bab pertama chipping, ya, di sini di Tamako kita lebih gunakan kontraktor, mesin kontraktor. Jadi kita ada buat pembayaran, maksudnya kita buat chipping, tumbang, mungkin semua tahu kan apa itu chipping, ya, tumbang tuh kelapa, cincang tuh kelapa. Ya, kita ada 2 harga, ya. Untuk kelapa yang normal, maksudnya yang berdiri, yang normal, kita bayar dia 12 ringgit per pump. Maksudnya satu pokok kita bayar 12 ringgit. Include 1 kali dengan dia punya machinery sudah. Saya kontrak. Ya. Satu lagi pokok yang sudah kena Ganodharma, maksudnya yang sudah rebah. Yang sudah rebah itu kita bayar dia 6 ringgit per pump. Maksudnya 6 ringgit satu pokok. Ya, so apa? So dia sudah rebah. Ya. So ketebalan untuk cincang kita tidak boleh melebihi daripada 4 inci. Ya, 4 inci. Tonton sudah nampak kan? Macam mana itu chipping, mungkin pernah pergi nampak sebelum ini. Jadi dia punya tebal tuh dalam sekali dia chip, dia mesti kurang daripada 4 inci. Ya, kurang daripada 4 inci. Sebab apa dia mesti kurang daripada 4 inci? Sebab untuk mempercepatkan perebutan, ya, perebutan batang kelapa sawit yang sudah di chip in lah, ya.
Jadi jumlah apa? Satu mesin tuh kontrak dia boleh dapat dalam satu hari dalam 260. Ya. Jadi tuan-tuan puan-puan boleh kali lah berapa ya. Itu kontrak. Untuk mesin sendiri, tapi sekarang kita kurang sudah pakai mesin sendiri. Untuk chip in kita bayar 90 sen pokok. Ya, itu untuk driver saja. Driver. Jadi ketebalan pun dia lebih kurang samalah 4 inci. Masa yang diambil kita sudah set. Dia boleh ambil satu pokok tu 3.30 menit. Satu pokok untuk chip itu pokok ya. Dari jumlah pokok dalam satu hari kalau company punya dia boleh dapat dalam 160 pokok ya, dalam 160 pokok lah. Itu chip in lah, maksudnya apa, chipping. Kita terus pergi kepada terracing lining. Ini pun kita highest, kita bayar kontrak ya, kita bayar kontrak. Jadi lining maksudnya pre-lining, maksudnya dia sudah lining, dia kasih berdiri balik ke lining, setelah digembur apa semua kita bayar dia Rp80 per hektar ya. So, kita pakai hektar tau ya, kita tidak pakai ekar ya, kita pakai hektar. Jadi Rp80 per hektar. Jadi yang kamu nampak tadi itu ada kan tadi yang last kita visit yang sebelum kita beli teres, itu dipanggil lining ya. Mungkin kamu ada tanya tadi beberapa orang di situ ya, lining macam mana. Jadi lining itu dia mesti triangle ya, dia mesti dapat triangle, maksudnya segitiga lah, segitiga. Jadi yang mana kita nampak tadi dia ada, kalau tanah rata dia memang barisan lurus lah, dia lurus ke depan, kiri dan kanan ya. Kalau kita dapat tuh berarti kita punya lining betul ya, lining kita betul. Jadi lining tuh dia kita pakai sekarang tambahku 32 lah. Antara planting point dia 32 kaki. Tadi semua sudah nampak kan? Pun mungkin semua tadi tuan-tuan ikut grouping masing-masing pun sudah jelaskan 32. Tadi ada Tony Zili cakap juga line estate, line dia punya sistem ya. Kita di Tamaku kita pakai 32 ya, kita pakai 32. Jadi jarak teres tuh yang kita mau buat antara bibir teres itu di atas dengan di bawah dia sekurang-kurang 28 kaki ya, 28 kaki untuk kita buat teres baru di bawah ya, maksudnya di ujung teres yang slope pergi di bawah tuh ya. Jadi keluasan teres dia 14 kaki ya, 14 kaki. Kecuali tengok pada keadaan ada kita nampak tadi di bagian teres tadi kan, bukit tuh, bukit tinggi lebih daripada 25 degree. Mungkin dia di situ ada kuari, maksudnya ada batu. Mungkin dia teres kecil sedikit, mungkin 10 kaki atau 12 kaki ya, bergantung pada keadaan geografi muka bumi. Tetapi standar 14 kaki ya, 14 kaki. So untuk terracing kita bayar dia, so ini dia kontrak, kita bayar dia Rp1.75 per meter ya, maksudnya per meter ya. So kita punya apa dengan kontrak itu, maksudnya kita bayar dia per meter. Jadi kalau mau convert pun pergi chain atau rantai, kamu boleh convert sendiri. So di belakang sekali saya ada lampirkan kerja terracing tuh, nanti kita akan sampai situlah.